Ka pasa rami, di lahia manggaleh lamang, di batin mancari anak ilang, yo mancari. Ah, si Jaidin, eh. Oh, manggaleh lamang belok balai. Kadang nyo tibo di Silayo, kadang lapeh nyo ka Cupak, kadang-kadang tibo di Talang. Kadang di Pasa Maropaneh, kadang lapeh ka inyo ka Sumani. Yo anak nan indak ka batamu ari Salasa jo ari Jumat, manggaleh di Pasa Solok, manggaleh lamang ka namonyo. Oh, di lahia nak manggaleh lamang, di batin mancari anak ilang. Kito tinggakan jo mande tukang lamang, duo jo Norma anak bonsu. Oh, dibilang bapak nan di kampuang den etong, Bapak Gazali, bamanuang lah duduak samo sorang. Apo bana nan nyo manuangkan, anak ilang indak babaliak, mande paja lah ilang pulo. Oh, nan dijuluak indak ka lareh, pangalan lah tasangkuik pulo. Apo pangana Bapak Gazali, lah gaek lo mangkok ka marando, lah gaek lo ka mangkok ka batanak sorang, indak takao caro iko doh. Oh, bia den kunci rumah di Tanjuang Siampalu, barangkek lo den ka rantau urang, den sambia mancari anak kanduang. Den bilang Bapak Gazali, lah den etong samaso itu, nyo tinggakan rumah nan gadang, nyo kunci rumah di apak ko, eh. Oh, barangkek bapak dari kampuang Maalun, Apak Gazali, awak rang bansek di nagari. Baju buruak, sarawa buruak, kambuik batali nan basandang, kimasan usang dibao ciek, kupiah Medan lah merah pulo, eh. Bajalan apak dari Tanjuang Ampalu, nyo tuju juo lai Pasa Solok. Oh, anak dicari manyolai, bajalan apak samo sorang, kalau nyo apak lai ka bajalan. Oh, palupua digarak alam, dipancuang kalam lah diantakkan, raso indak ditanai alam, baroyak bumi nyo pijakkan. Di jalan indak ka dietong dek lamo, lambek tangah jalan lah tibo di Pasa Solok. Satu tibo di Pasa Solok, ruponyo samaso itu Dek bajalan-jalan dalam pasa, tasorong lo ka kadai lamang. Oh, di siko molah kau Umi ai, indak nan lain nan nyo tanyo. Bakato apak anyo lai, lai kok batamu anak awak yo, Piak ai, lai kok basuo si Jaidin. Oh, anak awak mah, Piak ai. Oh, manangih mande di sinan, indak batamu doh Ngku. Oh, anak awak mah Ngku, lai ditanyo, oh, pado urang mah Ngku, anak nan indak ka basuo, oh, antah di mano mah Ngku. Oh, si Jaidin mah Ngku, ambo rindu samo anak mah Ngku, yo Ngku. Bakato apaknyo lai, kalau iyo indak anak ado batamu di Solok ko, jam 11 beko abih tak abih lamang kau, awak barangkek ka Taksiun, taturuik ka Padang Panjang. Co itu yo bana den anyo lai, nyo naiak kureta kito dari Solok, kok lai anak Piak di Padang Panjang. Baitu bana bapak kini ari badaro. Den abih laju tameh.